Den ne oar petra a c'hellfe sachañ war unan bennak da vont betek an tornaod e-giz-se e-kreiz miz Du, gant glav hag avel o cholorial en oabl hag o c'hoari o reuz. Den ne oar, na hemañ e-unan marteze, petra a c'halv an den war rizenn an tornaod uhel, staget izel eus ar reier un 30 metrad bennak izeloc'h, gant ar mor o winkañ, o yudal, o teurel eon 'vel ur marc'h goude ur redadeg foll. Daoust ha bet eo bet bountet aze gant fallagriezh ar vuhez pe hini an dud all ? Pe c'hoazh gant ur garantez drouglazhet bennak, gant un drailherezh kalonoù n'en defe ket santet pegen tener eo e hini ? Nemet ha ben dije bet kudennoù arc'hant, kudennoù labour, me 'oar-me. Den ne oar dre beseurt hentoù a follentez e teuas Per ar Moan da lein an tornaod lakaet gantañ e benn ober ul lamm don, don betek kompezenn ar marv sklaset ha gleb. An amzer a strake, a winode, a sklabeze dour yen an diskar-amzer war an aod louet hag a bege e vlev da Ber ar Moan war e zremm, o 'n em veskañ gant e zaeroù puilh, daeroù a zispi, daeroù a gounnar. Ur galon zevet, pulluc'het, malet tre skilfoù didruez ur vuhez a zisplijadur, lamm hepken, un hopadenn hag em marc'h e vefe echu. Gant ar plac'h, ar gudenn arc'hant. An aon dirak an amzer da zont, dirak ar vuhez, dirak ar marv. Ul lamm hag a vefe peurglok ar binijenn. Bez' ez eus darn a lak o c'horf e-pign, e krog. Tud zo a laosk an tenn o fenn. Re all a lonk an ampouezenn, a gas 'n em ziskar tamm-ha-tamm, takenn-ha-takenn. Darn a red war-eeun 'trezek o bez, darn all a chom da hirvoudiñ dre wenodennoù o ivern. Per ar Moan 'noa dibabet faotañ e benn war ar reier e traoñ an tornaod, setu. E gwirionez ne oa ken re asur da c'houzout peseurt poan a c'hellfe bezañ an diaesañ da c'houzañv, hini ar marv krenn ha diremed pe hini ar vuhez a drubuilhoù fonnus. 'Meus aon n'ouzoc'h ket penaos ober evit bezañ sur da vervel war an taol. Kure, aon 'm eus, aon rak ar vuhez, aon eus ar boan, aon da vervel. Pell zo e teuan amañ koulz lâret bep sizhun, abaoe bloavezhioù. Klasket 'm eus an dachenn wellañ, an hini surañ, deuit da wel. Hag a-benn ur pennad e teuio nerzh deoc'h hag an doare reishañ d'ober outo. Sellit mat bepred. Dav eo kemer lañs deus pell ha reiñ douar d'an treid ar buanañ ma c'heller. N'eus mann ebet aze. Per ar Mogn, azeet war ar geot gleb, n'houlle ket sellet deus ar mor na deus ar reier izeloc'h. Aon 'noe deus ar c'horf diskolpet-se a c'hellfe c'hoazh gervel anezhañ, aspediñ anezhañ da veajiñ gantañ dre islonkoù ar marv. Neuze e redas pennfollet gant e zaoulagad spouronet da gas sikour. Evit an hini kozh marv, evitañ Yann, a-zehad ne lârin ket deoc'h.